Und jetzt sin mer im Command Center. Wie schaut denn aus? Oh, geht schon mal schlecht los. Da bist du blöd, ha? Ganz gut. Was ist los? Jawohl, Kumpel. Ein Secret. Ja, pass auf, was dann denn sie da hat. Ja, da darf ich. Wie schaut denn aus mit einem... Oh. Ich wollte nur ein bisschen Heilung. Jetzt hab ich noch, pass auf, 23 Lebenspunkte. Für meine Verhältnisse ein bisschen wenig. Da hab ich grad 19. Geh mal her da. Ich pump die schon voll, gell? Wer noch? Ja gut, wieder eindeutig Vierter, gell? Wer? Oh. Da wird einiges angesagt. Nein. Du beißt mich nicht, gell? Wie schaut denn aus? Die schaut relativ blutig aus. Ich weiß nicht, warum. Da ist er ja, dir. Bestimmt eine Falle, oder? Hol doch. Dafür gibt's eine Rüstung. Ja, pass auf. Der da, dir. Aber ich merk schon, jetzt wird die ganze Sache ziemlich verzweigt, gell? Der hat mich gerade verlaufen. Wer? Der Schwester. Um Gottes Willen. Kommt der Wahnsinnige. Da gleich zwei. Den ersten hab ich, gell? Ein Glück, dass ich die Plasmakanone hab. Pass auf, die Minigun. Was haben wir denn da? Scheiße. Diese Tölen. Und der zweite. Da war er. Also, wo sind denn die Großen hergekommen? Von da oben, oder wie? Ja, um Gottes Willen, lass mich raus. Ich bin des Todes. Hallo Freunde. Ich sieh nix mehr, gell, vor lauter Blut. schaut da rum aus? Ja gut, freie Bahn. Jetzt einmal. Gut, das kann ja rin. Wo gibt denn sowas? Und Munition. Hallo Freunde, übrigens. Was ist mit Thomas los? Da wird ja richtig was geboten, hä? Ja, Freunde. Den hat schon umgehaut. Wer? Aber, wo ist das Ziel? Ich mein, ich muss irgendwo raus. Ja, da mag ich ehrlich gesagt nicht hintigeh. Geh ma da oben. Ja, da is irgendeine Falle, ja? Ja, um Gottes Willen, noch mehr raus. Ich mein, ich geh betrickert. Gut, draufhalten. Immer draufhalten. Irgendwann triff ich schon. Wobei, so weit waren's gar nicht. Ja, pass auf. Jetzt muss ich. Da bin ich immer. Geh ma da raus. Scheiße. Also ein bissel beengt geht zum Ausweichen. Aber es sollt gelangen. Und es gelangt auch. Heim, ich mag heim. Wo geht denn raus? Ja, noch einer. Das war sein Bruder. Und da ist Ziel, jawohl. Der darf noch gut abräumen. Oh Gott, eine Falle, ha? Pass auf. Pass auf, das nehmen wir mit und das genauso. Da haben wir nichts mehr. Okay, Buam, außi da. Die Halle der Verdammten. Da sind schon die Verdammten. Die verdammten Toten. Jetzt hab ich, oh. Das war doch der Raketenwerfer, gell? So, Mann. Das war ein Vertreter. Vertreter der Hölle. Ja, und? Pass auf, da haben wir Munition. Und da geht raus. Wo geht denn da drum hin? Ach so, das Gleiche. Na gut. Aber wie schaut denn aus? Gibt einen Bossfight. Jetzt gibt's do a Heilung, gell? Die heb i ma auf. Im Moment brauch i noch nix. Ja, Freunde, was tu i? Ja, bitte, jetzt is er durchgegangen. Ja, das is weg schon. Scheiße. Geh ma durch die Scheiße. Do am Schalter. Ah, do rein. Der blaue Key. Den muss i natürlich jetzt mal wieder finden. Do is das aber. Aber nimmer lang, gell? Oh. Ja, das is doch nimmer sauber, gell? Hätt i gewusst. Und weg damit. Oh, schau, do is er. Der Knattermann. Und los. Do is also finster. I seh ja nix. Oh, gewohnt. Sorry, wollt nicht stören. Stell ma durch. In der Störenfried. Und jetzt hab i eine Nachtsicht, oder? Tät i sagen. Schon, gell? Aber wenn i mich recht erinnere, dann is die begrenzt. Pass auf, eine Rüstung. Brauch i die? Eigentlich nicht, gell? Die heb i ma auf. Hallo Freunde. Was war denn das? Das greift nicht, gell? Bin fort. Komm her wieder, der lästige Deiwel. Ja, der is fort, gell? Oh. In der Sackgasse. Ja, pass auf, do war irgendwo a Tür, gell? Wer is do? Scheiße, wo war die Tür? Hallo Tür, bitte melden. Ah, do is. Scheiße. Geht der Strom aus. So, einmal. Lernen die was dann, ha? Also, die geben mir nicht. Mann, ich komm nie rein. Wie schaut denn aus? Ich tät mal sagen, alle tot. Erst einmal. Noch nicht ganz. Mein Gott. Ja, der unsichtbare Kasperl. Ja, mir sagen, ich hab en getroffen, hä? Das war dir. Eigentlich könnt ich wieder Licht vertragen, gell? Man sieht nix. Oh. Etwas Plasma. Oh, tschüss. Na gut. Weg vom Fenster. Energiezelle. Aber kein Key, gell? Oder hab ich en erwischt? Ich weiß net. Ja, bitte auf. Wo geht denn raus? Nicht die Richtung, gell? Nemm ma mit. Wo war denn die Tür? Ach, den blauen hab ich. Den roten brauch ich. Oh Gott. Der rote Key. Ja, wart einmal. War der falsche Weg. Ich muss da durch. Der rote Key. Wo ist er? Die verstecken sich alle. Hallo, Burm. Was schaut da aus? Die könnten ruhig ein bissel putzen, gell? Wo ist er denn? Oh, gut, fort ist er. Da ist er, Schalter. Ein Schalter, wo geht denn durch? Ja, das gefällt mir nicht. Hallo Knädel. Ja, pass auf. Da bin ich gekommen. Oh. Das schaut schlecht aus. Schlecht für ihn. Ja, wer ist da? Ein Marine. Der da. Voll. Jetzt geht's wieder rund, gell? Jetzt hab ich den gelben Key, geil. Und Nachtsicht. Den gelben Key hab ich. Aber. Marine, geh raus da. Mach dir die Finger dreckig. So, mal. Pass auf, da bin ich gekommen. Schau mal da hinten. Pass auf, die Lage stinkt. Es stinkt hier. Na gut.